أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда массо а бусалба нахана. Тахана, иншааллахӀ, Ӏилман хьокъехь дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча хӀара хӀинца и Ӏилман, и дешар дӀадоло хан ю, сентябрь тӀекхочуш бу вайна, тӀаккха да а, нана а хуьлу, и бераш а хуьлу, шаьш мичахь, мича ваха веза те, хӀун дешар деза те бохуш, гуттаре а цуьнан эвланашкахь хуьлу. Делахь Ӏилма, дуьненан Ӏилма хуьлу, эхартан Ӏилма хуьлу. ИншааллахӀ, хӀара эхартан Ӏилма хьокъехь, цуьнан дозалла хьокъехь, хӀара жима хьахор ду вай, Дала вайн пурба деллачул. ХӀара Ӏилма, дуьненан Ӏилма, Ӏилма шарӀия, шариӀат Ӏилма, и бохург ду, хьадис Ӏилма ду и, тафсир Ӏилма ду и, фикъхӀ Ӏилма ду и. И деза хӀунда ду хьуна аьлча, цуьнан дозалла гойтийта хӀокху Дала шайна дукха везаш волу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل يا محمد، عليه الصلاة والسلام, ахь алахь боху Дала: رب زدني علما, хӀай везан Дела, Ӏилманехь со совваккхахьа, алий, ахь дехахь боху. Ӏеламнаха боху, и Ӏилма деза дацахьара, Дала шайн пайхамаре, Делера салам хуьлда цунна, эр дацара боху, Ӏилманехь со ваккхахьа аьлла. И Ӏилма деза дацахьара, и сийлахь дацахьара. Иза аято гойтуьйту вайна и Ӏилма деза хилар, и сийлахь хилар. Дала Ӏилманехь совдохийла вай дерриге а. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ХӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь алахь, цхьатера вуй техьа хууш верг, хууш берш, хууш боцурш, уьш цхьатера ма бац боху Дала, уьш бан бац цхьатера. Уьш цхьатера ца хиларо вукху аято гойтуьйту хьуна. Шайн кхечу аят чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. АллахӀ Дала ойбур бу иштта нах, шух иман диллинарш. Деле, Цуьнан Элчанга иман диллинарш ойбур бу Дала. والذين, иштта нах ойбур бу Дала, أوتوا العلم, Дала Ӏилма делла болу нах ойбур бу Дала, درجات, даржанашкахь хьала ойбур бу Дала. Даржанашкахь хьала ойбур бу уьш боху Дала. Меццал лакха даржанаш ду хьуна аьлча иза, царал лакхара даржа, иза Ӏилманехал даржа ду къематдийнахь, пайхамарий бен даржа хир дац боху. Цундела ду и Ӏилма деза хилар, цо гойтуьйту вайна. Иштта кхечу аят чохь билгалдоккху вайна Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء, аьлла. Бакъала иза Делах, иза Делан лайш кхоьру хьуна, муьлхарш кхоьру? Ӏеламнах кхоьру боху Делах чӀогӀа. ТӀаккха Делах кхерар чӀогӀа доккха ма ду и, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьадисехь билгалдаьккхина иза, дукха болу нах ялсамани чу буьгу верг и Делах кхерар ду аьлла. Дала Делах кхерар лойла вайна. ТӀаккха хӀора дена а, нанна а тӀехь ду шайн доьзалхочунна хаза хилла долу гӀиллакх Ӏамо а, цуьнан Ӏилма, цуьнан оьшуш долу, цуьнан Ӏилмул хьал олу цунах, цуьнан ламаз-марха а, и довза, цуьнан Ӏилма Ӏамо. ХӀунда ду хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн сийлахь долчу хьадисехь боху: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шу хӀора ву Ӏу шу боху, хӀора шу Ӏуналле хоттур ду боху. والرجل راع في أهله, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къонах ву хьуна шайн доьзалехь Ӏу ву хьуна боху. Шайн хӀусамнанна, шайн доьзална Дела озийта веза цо, Делан салам, Делан Элча озийта веза цо, ламаз-марха хьеха деза цо царна. И Ӏилма Ӏамадар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية ومسلمة», аьлла. Ӏилма Ӏамадар фарз ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора бусулба стагана а, хӀора бусулба зудчунна а. И фарз бохург цуьнан правила хӀун ю хьуна аьлча, и фарз правила иштта ю: «ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه». Фарз и дича, АллахӀ Дала мел луш хӀума ду иза, и фарз боху хӀума дитча, Дала дуьненахь а, эхартахь а Ӏазапе лоцуш хӀума ду и. Цундела и Ӏилма, Ӏилмул хьал олу цунах, ламаз, марха шайн уггар необходимый дерг и муха, ламаз хӀун дича догӀу, марха хӀун дича догӀу, закат, хьаж, иза хьокъехь и Ӏамадар уггар лахара бараме Ӏамадар массо а бусулба стагана тӀехь фарз ду. И Ӏилма деза хӀунда ду хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дош даладо МуӀавияс, Дела реза хила цунна, цо боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Бухари чу, Муслим чу дийцина хьадис ду хӀара, сахьихь долуш. Милла валахь, милла валахь хӀокху дуьненан тӀехь Делан лайшех, АллахӀан и шен лайна цхьа доккха дика дан лиъча, «يفقهه في الدين», динехь кхетам ло цунна боху. Дин Ӏамо, хӀара ислам дин Ӏамо, цуьнан аьтту бу боху Дала. Атта до цунна, кхин болу аьттонаш бу цунна боху. Нагахь санна АллахӀ Дала цхьа чӀогӀа и шайн лайна доккха дика дан лиъчахь, Дала иза лайшех дойла вай. وعن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا حسد إلا في اثنين». Шина къонахчунна а байна хьахе мегар дац аьлла. Хьадисехь хьаха, кха дика хьаха ю хӀара, вон хьаха хуьлу, дика хьаха хуьлу. Иза хӀара йоккха аьлла, и цунна деллаг санна, суна даларх аьлла, цунна сатасар и ду аьлла. Шина стагана вай дан мегар дац аьлла. Царех цхьаъ ву: «رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق». АллахӀ Дала иза шен лайна, иза къонахчунна бахам белла цунна, даьхни делла цунна, ткъа шен Дала делла долу даьхни цо харжина цо Делан некъа тӀехь. Далла герга вар сагӀа луш цо, иштта харжа цо. Ицу стагана я мегар ду боху. Хьажахьа хьо, везан Дела, иза къонахчунна ахь деллача санна, суна ахь и даьхни делла лахьара делча, аса иштта и дикачу некъа тӀехь хьовзадар-кх и даьхни аьлла. И цхьаъ ву. ШолгӀаниг ву: «رجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها». ШолгӀа къонах АллахӀ Дала хьикмат делла цунна, хьекъал делла цунна, Ӏилма делла цунна. И шен Дала делла долуш долу хьикматца, хьекъалца, Ӏилманца кхел йо цо, и Ӏилма кхечарна дӀа а хьоьху цо аьлла. И ши стаг, и ву уггар дикачу нахах бу уьш, иштта, везан Дела, иза хьанехана ахь делла санна, Ӏилма суна деллехьара ахь, везан Дела, лахьара ахь, аса иштта и Ӏамор дара, нахана хьоьхур дара аьлла, и ала мегар ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала Ӏилманехь сов дохийла вай. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь шайн даладо, дукха хьадис, хӀара хьадис дукха дийца а дуьйцу Ӏеламнаха шайн хьехамашкахь: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Адам воӀ, Адам кӀант дӀакхелхича, цуьнан Ӏамал дӀахеда, кхо хӀума доцучунах аьлла. Кхо хӀума ду, и кхо хӀума цуьнан лаьтта аьлла. Цуьнан мела тӀебогӀуш лаьтта аьлла. И кхоалгӀаниг цхьаъ ду: «صدقة جارية», лелаш долу сагӀа ду аьлла. Цо цхьа хӀума вакъф йинехь, цо цхьа некъ баьккхинехь, цо тӀе тесехь, цо хьуьжаре йогӀехь, цо маьждиг доьгӀехь, я цо жайнаш вахьадихкинехь, мутаӀеламашна дезаш. И цара мел дуьйш, и некъ мел лаьтта, и тӀай мел лаьтта, я цо хи даьккхинехь, и хи мел лаьтта, и хих наха пайда мел оьцу, къематде даллалц цуьнан мел, и стагана мел хуьлуш лаьтта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀаниг: «أو علم ينتفع به», я и стага бух дитина Ӏилма далахь, цхьа мутаӀеламаш цо Ӏамийна балахь, шайх пайда оьцуш иза Ӏилманах, иза наха цунах пайда мел оьцу, кхин мутаӀеламаш цара мел Ӏабо, къематде даллалцна, Иза Ӏилманах, цо Ӏамийна Ӏилманах пайда наха мел оьцу, цунна мел хуьлуш лаьтта боху. КхоалгӀаниг: «أو ولد صالح يدعو له», иза къинхетамчо шайн буха витинехь, дика шайн доьзалхо, муха доьзалхо дика ву и, ша бусалба а волуш, и шайн дена а, нанна а доӀа деш волуш, и къинхетам цо витахь буха. ХӀокху хьадисехь гуш долу вайна, Муслимца хьадис дора, цо буха витахь шайна дика доьзалхо аьлла шайна доӀа деш. Ва массанна а лаьа шайн доьзалхо дика хила. ХӀинца вай хьаэцча, цхьанна а ца лаьа, делахь вайн юкъахь лелаш ду иза, кегийрхой бу, и машинаш хоьхкуш, и чохь чӀогӀа дастаме хоьхку машина чохь шайн музыка а елли, эшарш луькхуьйтуш, я машина йоцчу и телефонаш мара а йохкий, и наушникаш лерга а йохкий, дийнахь, буьйсанна и чохь вуьйза ца хаьа, иштта цхьа а нахана пайдина вац и, ле дена-ненан ладугӀуш ца хуьлу и. Цундела хӀора и стагана тӀехь ду-кх дена, нанна, шайн кӀанта шайн дика хилийта лаахь цо, шайн эхартахь цунна пайда хилийта лаахь, цо цунна Ӏилма Ӏамочу метте хьуьжаре дӀавахийта и. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху заманахь санна, Ӏилманна паргӀато хилла яц вайна, Дала иза паргӀатонах сада хуьлу вай, шорта хьуьжарш ю вайна. Шорта хьуьжарш ю, тӀаккха юьртахь хуьлу хьуьжарш бераш Ӏамо, Къуръан Ӏамош. Иза хьуьжаре вахийтина бер долуш, воккхалчул тӀаьхьа йолу деша ваха хан кхаьчча, школа яьккхина ваьлча, кхин йолуш йолу хьуьжаршка, яккхий лакхара хьуьжаршка вахийта вийца ву шайн доьзалхо. И вахийтича хӀун гуш долу вай меттах хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, иза дика кӀант цо кхиа вахь, иза дика кӀант хилар бахьана долуш, цунна доӀа деш, цунна иза мел хир бу цунна, дика а ду цунна боху. Иштта Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «يقول», олуш хезира шайна аьлла: «الدنيا ملعونة ملعون ما فيها». ХӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀума Дала шайн неӀалт аьлла ду, Дала шайн къинхетамах гена даьккхина ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча, «لأنها رأس كل خطيئة», массо а гӀалатан корта бу боху дуьне, цундела ду боху и неӀалт аьлла шайна. «إلا ذكر الله تعالى وما والاه». Дела хьахавар доцург, иза Дела хьахавар хоттаделла цунна тӀаьхьа догӀуш дерг доцург, цунна тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду аьлча, дика Ӏамалш яр. И дика Ӏамал яр Дела хьехавар доцург, «وعالما ومتعلما», Ӏелам стаг воцург, мутаӀелам воцург. И кхо диъ хӀума доцург, АллахӀ Дала шайн массо а хӀума неӀалт аьлла ду боху. Дела хьахавар, Далла муьтӀахь хилар, дика Ӏамалш яр, Ӏелам хилар, мутаӀелам хилар. И виъ диъ хӀума доцучунна АллахӀ Дала цхьа а дика дац боху и цуьнгахь, и диъ хӀума доцучохь. АллахӀ Дала и Дела хьехаварла, дика Ӏамалш яр лойла вайна, Ӏилма Ӏамадар лойла вайна. Амин. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, цо даладо и хьадис: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», баккъал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة». رواه مسلم. Муслимца дийцина хьадис. Милла валахь, цхьамма некъ лацахь, хӀун некъ, Ӏилма Ӏамош болу некъ цо лацахь, «سهل الله له», АллахӀ Дала иза къонахчунна, и Ӏилма Ӏамош некъ лаьцначунна, АллахӀ Дала атта бийр ма бу хьуна, «طريقا إلى الجنة», ялсамани чу воьдуш болу некъ атта бийр бу боху цунна Дала. Хьажахь, мел доккха ма ду и. Ялсамани чу воьдуш болу некъ атта бийр бу боху цунна Дала, Ӏилма Ӏамо некъ лацахь цо и. Массанна лаьа вайна ялсамани чу ваха, массара хеттарш до, Ӏамал, еза Ӏамал хӀун ю те бохуш. ХӀокхул еза, хӀара ю-кх еза Ӏамал ши, хӀара ю-кх хьуна еза Ӏамал. Милла валахь цхьамма Ӏилма Ӏамош болу некъ лацахь цо, АллахӀ Дала иза къонахчунна ялсамани чу воьдуш болу некъ атта бийр бу боху Дала. وعن أنس رضي الله عنه, Анас, Дела реза хуьлда цунна, Анас дуьйцу, Тирмизи чу далийна хьадис ду хӀара, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من خرج في طلب العلم», милла валахь цхьаъ аравалахь, Ӏилма Ӏамо некъа тӀе аравалахь иза, «فهو في سبيل الله حتى يرجع». ЦӀа верзалц, Ӏилма Ӏамош верг цӀа верзалц Далла муьтӀахь хилар дахь ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажа, Ӏилма Ӏамош аравалахь. 4 шо доккхийла цо, 5 шо доккхийла цо. Я, масалан, хӀинца кӀира доккху гӀагӀой, кӀира даккхий вогӀу. Иза кӀиранахьа, «حتى يرجع», и кӀира даьккхина цӀа валлалц иза Делан некъа тӀехь ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамадар лойла вайна. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Абу СаӀид ал-Худричо дуьйцу, Дела реза хила цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчанах дуьйцу, Делера салам-маршалла хила цунна, قال, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يشبع مؤمن من خير», муъмин волуш волу дика стаг диканах и вузар ма вац хьуна, цунна кхачам хир ма бац хьуна, «حتى يكون منتهاه الجنة». Цуьнан верза меттиг, цуьнан чаккхе ялсамане хиллалц бусалба стаг дикачу Ӏамалех вузар вац хьуна боху и. И Ӏилма Ӏама мел до хӀора дийнахь, хӀора шарахь Ӏилма совдолуш, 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 тӀаккха цуьнан чаккхе хӀун хуьлу? الجنة, ялсамане хуьлу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه, Абу Дарда, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена боху: «من سلك طريقا يبتغي به علما», милла валахь цхьамма Ӏилма лохуш болу некъ валахь и, «سهل الله له طريقا إلى الجنة», АллахӀ Дала ялсамане чу боьдуш болу некъ атта бир бу боху цунна Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإن الملائكة», баккъала АллахӀ Делан малайкаш, «لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما صنع». АллахӀ Делан малайкаш, иза Ӏилма Ӏамош волуш волу, иза къонахчун, мутаӀеламан шайн тӀемаш даржор ду боху цунна бух. ХӀунда цо деш долу хӀуманна реза а хилла, и Ӏилма Ӏамадар цунна реза а хилла. «وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحوت في الماء». Иза Ӏелам стагана гечдар доьху стигланашкахь мел волчо а, латта букъа тӀехь мел волчо а, хьатта хи чохь болуш болу чӀераш цунна гечдар доьху боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وفضل العالم على العابد», Ӏелам стаг вазал, шайга Ӏилма доцуш Ӏибадат деш долу вазал, къонахчун вазал муха ду аьлча, «كفضل القمر على سائر الكواكب». Кхин болуш болу сийдаршна тӀехь бутт муха беза бу, муха боккха бу, муха къегина бу, иштта къегина, иштта сийлахь, иштта веза ву хьуна боху и Ӏелам стаг, шайга Ӏилма а доцуш Ӏамал еш валахь и стаг, цул чӀогӀа веза ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإن العلماء ورثة الأنبياء», баккъала Ӏелам нах пайхамарийн верасаш бу уьш. «وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما». Баккъала иза пайхамарша бух дитина хьуна боху цо, дети, деши ахча бух дитина дац хьуна цара. «إنما ورثوا العلم». Цара Ӏилма, иза пайхамарша бух дитинарг Ӏилма ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فمن أخذه», милла валахь и цара бух дитина долуш волу и варасал, и Ӏилма лаьцнарг милла валахь, «أخذ بحظ وافر», кхоччуш долу дакъа хьалаьцна хьуна цо боху иза, Ӏилма лаьцначо, Ӏилман хьалаьцначо. Иштта Анас, Дела реза хила цунна, Анас дуьйцу: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين». Милла валахь АллахӀ Дала жоьжахати хьалха баьхначаьрга, жоьжахати шайна гойтур йоцуш болу нахе хьажа лаьаш верг мила валахь, فلينظر, и хьожийла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, إلى المتعلمين, Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламашка хьожийла боху и Дала. Ма доккха ду хӀара, ма хаза хьадис ду хӀара. Жоьжахати шайна гур а йоцуш, шайна гойтур йоцуш Дала, хьалха баьхначаьрга хьажа лаьаш вуй хьо, мутаӀеламашка хьажа боху хьо. Иштта бу хьуна боху АллахӀ Дала шайна жоьжахати цӀера, жоьжахати Ӏазап шайна гойтур доцуш, АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай жоьжахатех. Амин, амин, я АллахӀ. ТӀаккха хила тарло-кх тӀаккха ала, вай шай Ӏилма Ӏамо вахийча, дин Ӏилма, ислам дин Ӏамо вахийча, цуьнан болх хир буй техьа, цуьнан рицкъ мичара доккхур ду техьа, иза важа бохуш хеттарш хила хуьлу, хила там бу. И цуьнан хеттаршна жоп ду-кх хьуна Делан дош: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала шен сийлахь Къуръан чу аьлла: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Мила валахь, Делах кхерар мила валахь, АллахӀ Дала халонах аравала паргӀато йийр ю цунна. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Шайна ца меттачу агӀора рицкъ лур ду цунна боху. ТӀаккха и Делах кхерар боху ма-тта АллахӀ Дала. Ӏеламчу нахал а Делах кхоьруш мила ву тӀаккха? Вай дуьххьара хьадис, Къуръан аят чохь ма элира: وإنما يخشى الله من عباده العلماء аьлла. Баккъала Делах кхоьруш болу и Делан лайш, иша Ӏелам нах бу аьлла. ТӀаккха цундела массанна лаьа шайн доьзалхо дика хилийта, шайн пайдана хилийта, шайн дика цӀе йоккхуш хилийта а. Хьуьжарш дукха ю вайна, церах цхьаъ Махачкалахь ю ДИУ. И цхьаъ пхи шарна ду дешар. Вижа а, гӀоьтта а, яа ма дийнахь кхузза бесплатно ду массо а ма и цхьаъ. Яа ма ю. ТӀаккха кхин цхьаъ ю хӀокху Хасавюртахь, Нефтекачкахь, нохчийн хьуьжар ю, нохчийн мутаӀеламаш Ӏамош. Лаьачунна иза метта дӀавахийта йиш ю. АллахӀ Дела, баккъал АллахӀ Деле доьху ас. ХӀокху Делан аяташ бахьана долуш, хӀара сийлахь долуш долу Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел бахьана долуш АллахӀ Дала вай пайда хилийта, цунах пайда эцийта АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.